Estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, sente triste ho asaun greve husi mikrolete 01 to'o 12, hahú segunda-feira to'o tersa-feira semana ne'e, hodi protesta kombustivel folin sa'e. Tersa-feira semana ne'e, loron 26 fulan Abríl tinan 2022, mikrolete 01 to'o 12 hala'o asaun greve, hodi ezije hasa'e tarifa ba pasajeirus. Estudante UNTL Diana Pinto Maia ladún satisfás ho greve ne'e, tanba impede prezensa iha aprendizajen. Ami ladún satisfás ka ladún simu ho transporte públiku hanesan bemo ne'ebé maka agora dehan be selu lia 2%, tanba ami hanesan estudante, ami mós presiza buat barak. Osan barak dala ruma, osan mós araska tanba dook husi inan-aman, dala ruma inan-aman sira haruka mai, ya, hanesan uitoan-uitoan tuir be buat ne'ebé maka sira hetan. Tanba ami mós hela dook, oinsá ho bemo ne'ebé maka dehan selu 2%, entaun be agora dehan bemo mogok, entaun bemo la halai. Entaun, ami sente triste tebes ka ami ladún satisfás tanba selu 2%, i depois bemo mogok, tanba ami dook, ami sente triste tebes, ami la'o oinsá husi Becora la'o to'o iha Caicoli, ami sente ida-ne'e dook demais, sente kolen. Estudante sira husu ba governu atu toma atensaun no normaliza fali movimentu transporte no atividade diária. Atu hato'o ba governu atu halo bemo bele halai fila fali, selu hanesan baibain 15 sen. Atu nune'e ami bele halo ami-nia estudu ho di'ak. Reportajen Sabina Sansa, Valdino Lelan, Televizaun Timor Post.